Никита Бичурин тӗпчевҫӗ тӑван ялӗ чиперленсе улшӑнма пултарӗ. Педагогика университечӗн дизайн тата ӳнерпе графика кафедрин студенчӗ Алла Зайцева ӑна тирпей-илем кӗртмелли проект хатӗрленӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Алла Зайцева диплом ӗҫне хӳтӗлет. Республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ дизайн-проекта вӑл 10 уйӑх хатӗрленӗ. Хӑтлӑх кӳме Шупашкар районӗнчи Типнер ялне ахальтен суйламан. Никита Бичурин тӗпчевҫӗ тӑван тӑрӑхне йӗркене кӗртмелли куҫкӗрет. Унти часовня таврашӗнче туристсемшӗн илӗртӳллӗ кӗтес тумалла. Алла Зайцева проектне паян тесен паян ӗҫе кӗртме пулать. Ҫапла хак пачӗ комисси. Пултаруллӑ ентешне Каҫал тӑрӑхӗнчи Хырай Ӗнел пикине аслӑ пӗлӳ илнӗ ятпа чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай та саламларӗ. Алла Зайцева диплом ӗҫне комисси членӗсем те, унпа пӗрле вӗренекенсем те, вӗреннисем те питӗ пысӑка хурса хакларӗҫ. Мана та питӗ килӗшрӗ ку проект. Халӗ пултаруллӑ ҫамрӑксем валли пирӗн республикӑра пӗтӗм алӑксем уҫӑ. Вот, хӑйсенчен килет. Ҫамрӑк ӳнерҫе Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вӗрентекенӗ Миша Григорян асӑрханӑ. Наци кадрӗсене хатӗрлекен программӑпа вӑл районсем тӑрӑх нумай ҫӳренӗ. Шӑпах ун чухне Аллӑн пултарулӑхӗпе паллашнӑ. Ӑна университетра вӗренме ӳкӗте кӗртнӗ. Алла Зайцевӑн 5 паллӑсем кӑна. Пӗр вӑхӑтрах дизайн тата живопиҫ енӗпе пӗлӳ илнӗ вӑл. Шкула кайичченех ӳкерме юрататчӗ, асламӑшпе ӳкеретчӗ. Унтан пӑртак ӳссен ӗнтӗ шкулта ҫӳресен уже художественный кружоксем ҫӳрерӗ, унта ӳкерме вӗренчӗ. Ман пӗрремӗш лайӑх хитре, миҫемӗш класра вӗреннӗ-ши, халь те упрап хитре картина пур. Но ӑна ун чухне тушпа ӳкернӗ, халь ӗнтӗ вӑл краскӑсемпе ӳкерет. Алла Зайцева ӗҫӗсемпе халӗ университетра ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте те паллашма пулать. Чӑваш художникӗсен пӗрлӗхӗ йӗркелекен куравсене вӑл тӑтӑшах хутшӑнать. Иртнӗ пленэрта унӑн 2 ӗҫне пысӑк хак панӑ, ятарлӑ дипломпа чысланӑ. Алла халӗ малалла вӗренес тӗллевлӗ. Ҫавӑн пекех Типнер ялне тирпей-илем кӗртмелли проект хут ҫинчен пурнӑҫа куҫасса шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров.